Abagumyabanga ngo twemeze abatatwemera. Igihe ni iki, bagumyabanga, ngo twemeze abatatwemera. Igihe ni iki ngo twitorere indongozi zibikwiye kandi zimvuga kuri. Igihe ni iki. Dore inkona, bagumyabanga. Mugambwe wacu wihagarare kurakomeye, kanatsinda ufise imigambi yo kukurata. Abanyamahanga n'abasigaye barihenda ani Burundi nkona irarara. Tuzoshiririza barabesha, tuzobashiririza bajyanye canke bemere, tuzobashiririza. Akavuze wa wundi ngo urameye tuharame, nanumaze duhagarara imbere tuzogahinyanyura. Umurimyi nimwamara kugira urunani nawe, niwe uzohora umushikanira ibintu ku isoko, kuko ngani mu gisagara c'ubutunzi niho mwuzokwegeraniriza ivyurira bigenda mu matrene canke bigenda mu ndege. Namwe ico gihe muba mubaye mu runani rwo kwimbura mugatera imbere. Ivyo byose turabibona aha mu gisagara. Hariho ico shimikirako ku bijanye n'ubutunzi. Abanyagisagara, mwebwe mukora ibikorwa vy'iterambere, nico gituma ntidushaka umuntu abaho ataco ariko arakora. Uwabuze ico akora azaturabe tumwereke ibikorwa biruzuye muri iki gihugu c'u Burundi. Dutegereza gukora amakoperative afatanya umwimbuzi hamwe n'umusumyi kugira ngo bose bagire urunani, kuko twarabonye ko urunani ari rwo rwa mbere. Ibi rero nivyo dutegerezwa gukora. Dukeneye kubona urwaruka ata n'umwe ariko aridodomba. Turashima cyane kubera aya mahoro, urwaruka rwo mu gisagara ca Bujumbura cyane cyane rwaramaze gufata intumbero narwo yo kwiteza imbere. Birahimbaye cyane kubona mbona urwaruka rwo mu gisagara rwamaze kuja gukora imigambi y'iterambere kandi rugatera imbere, bakavuga bati: "Twarabibonye aho twari twarahombeye." Nta kintu na kimwe mu Burundi ukoze kitazana itunga. Ngaha rero ni mwebwe mushiririye cyane mu bijanye no gukora ibikorwa bibateza imbere. Mugabo ubu Abarundi bose baramaze kuja ku kivi, tubazaniye imigambi ituma Umurundi wese agira mikoro kandi birumvikana. Umurimyi nimwamara kugira urunani nawe, niwe uzohora umushikanira ibintu ku isoko, kuko ngani mu gisagara c'ubutunzi niho mwuzokwegeraniriza ivyurira bigenda mu matrene canke bigenda mu ndege. Namwe ico gihe muba mubaye mu runani rwo kwimbura mugatera imbere. Ivyo byose turabibona.